Патшалӑх программисем, инвестици проекчӗсем, субсидисем, ҫӗнӗ проектсем пуҫарма, хваттер, ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвне татса пама тата сывлӑх сыхлав, вӗрентӳ, спорт учрежденисем тума май параҫҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри патшалӑх укҫинчен пайта илме хӑтланать. Вӗсене, паллах, явап тыттараҫҫӗ. Хысна укҫине каялла тавӑраҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсене паян коррупципе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртме 51 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. 94 проценчӗпе ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Кӑҫал республикӑра 22 программӑна пурнӑҫа кӗртме 55 миллиард пӑхса хӑварнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗ республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума тивӗҫ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул патшалӑх программисене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗсленӗ май сакӑр уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ял хуҫалӑх тытӑмӗнче йышлӑ. Ытларах чухне субсиди илме документсем тӑратнӑ чухне тӑкаксене е ҫӗр лаптӑкне ӳстерсе кӑтартаҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул сакӑр ял хуҫалӑх предприятийӗн ертӳҫине явап тыттарнӑ. Ку енӗпе пӗр район администрацийӗн пуҫлӑхне те айӑпланӑ. Вӑл суя документсем тӑратса ферма ҫӗнетме укҫа илнӗ. Влаҫра тӑрӑшакана, паллах, ӗҫрен хӑтарнӑ. Хваттерсемпе сусӑрсене ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернӗ чухне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем те шута илнӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина тавар туянма тата объектсем тума палӑртнӑ чухне малтанхи хака йӑнӑш шутланӑ тӗслӗхсем тӗл пулнине каларӗ. Михаил Игнатьев бюджет укҫипе вӑхӑтра тата тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Контрактсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртменнисене явап тыттармалла, пени, штраф тӳлеттермелле терӗ.